Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Kabar gembira sekaligus kabar duka disampaikan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan. Jumlah kasus positif nang dinyatakan sembuh bertambah empat orang, sehingga total jumlah kesembuhan mencapai 20 kasus. Namun ada jua pasien yang terkonfirmasi positif meninggal, sebanyak dua orang nang dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin wan berasal matan Banjarmasin. Kabar gembira sekaligus kabar duka disampaikan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, kamarian Rabu 29 April 2020. Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media menyatakan, jumlah kasus positif nang dinyatakan sembuh bertambah empat urang, sehingga total jumlah kesembuhan mencapai 20 kasus. Penambahan ini berasal dari tiga pasien nang dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin asal Tabalong, Banjar, wan Banjarbaru. Sedangkan seorangnya berasal matan Banjarbaru nang dirawat di Rumah Sakit Banjarbaru wan sudah dibulikakan baisukan Rabu 29 April 2020. Walaupun sudah bisa berkumpul kembali bersama keluarga masing-masing, namun tetap harus melakukan karantina mandiri selawas 14 hari sebagai langkah pencegahan. Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan ini pun menyatakan, selain meningkatnya jumlah pasien nang sembuh, namun ada jua pasien nang terkonfirmasi positif virus corona nang meninggal sebanyak dua urang nang dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin wan berasal matan Banjarmasin, yaitu KS COVID tagar 147, lalakian berumur 46 tahun asal Banjarmasin, meninggal dunia pada pukul 23.40 WITA malam Rabu 28 April 2020. Pasien tersebut memiliki riwayat penyakit diabetes mellitus. Kemudian pada tengah harinya, sekitar pukul 12.51 WITA, kembali meninggal dunia KS COVID tagar 20, lalakian berumur 78 tahun asal Banjarmasin nang memiliki beberapa penyakit. Berita duka lainnya adalah pasien dalam pengawasan bayi berumur 6 bulan nang masuk di RSUD Ratu Zaleha Martapura meninggal dengan hasil tes PCR-nya negatif. Muhammad Muslim menegaskan bila terjadi penambahan tujuh kasus baru terkonfirmasi positif virus corona di Kalimantan Selatan, sehingga jumlah kasus terkonfirmasi positif sudah mencapai 157 kasus. Dengan rincian 127 menjalani perawatan di rumah sakit rujukan, isolasi mandiri, wan karantina khusus, 20 dinyatakan sembuh wan 10 meninggal. Penambahan tujuh kasus terbaru tersebut berasal dari tiga pasien dalam pengawasan nang hasil PCR-nya positif, wan empat dari hasil penelusuran di Batola nang semuanya menjalani isolasi atau karantina khusus di satu gedung tertentu nang disiapkan pemerintah di masing-masing daerah. Salah satu kasus baru terkonfirmasi positif virus corona asal Batola adalah babinian berumur 14 tahun, sehingga penambahan jumlah anak nang terpapar virus corona menjadi delapan urang. Pada sore hari ini kami informasikan orang dalam pemantauan 1.333, berkurang jika kita bandingkan pada hari kemarin 5 ODP. Dan ini tentu saja dinamika perubahan ODP ini terkait dengan yang sudah dipantau selesai, kemudian juga ada yang ditambah. Kalau kita bandingkan dengan hari kemarin, ada pengurangan dari 20 pasien. Kemudian ada pula PDP yang hasil real time PCR-nya negatif sebanyak empat. Selanjutnya juga kami informasikan dinamika ini terjadi salah satunya juga karena ada PDP yang meninggal, yaitu asal Banjarbaru yang dirawat di Rumah Sakit Ratu Zaleha, namun sudah dapat hasil PCR-nya, yaitu hasil swab negatif.